Go Green Breathe Clean haiba wakhalonda ngarang Khetrigao nupi lamjing lupna sinduna u chara thabagi thoram ama Naharuk Makhapat Eco Road ta ayuk pung 9 dagi hauduna pangthokre thoram aduda Khetrigao gi tongan ba mafam kaya dagi lakpa nupi chama henbana mapung oina uhai panba Hainau Boroi Haining Champran Chingba Pambi Singh Thaki U Thabagi Thoramadu Khetrigao nupi lamjing lupki advisor amasu oiribi DM University gi retired professor Din Dr. C.H. Silaramani former Upadhyakshya Imphal East Jilla Parishad Khetri Tama Khetrigao nupi lamjing lupki president retired lecturer M. Demanti amasung secretary P. Anita Su Sarukhyakhi Thauramadu mari lainana Sila Ramani na haikibada Malimgi oina sabagi chang yamna hengadlakli mahosagi khal kaihandana thamnaba aikhoina umang wamang kokthokloidabani chingpat turel manghandanaba honasi aikoi environment kansi tungi mirol kansi haina phongdokhi tungda former upadhyakshya Imphal East Jilla Parishad Khetri Tama Devina aikhoina ngasi u pambi ama tharamba haiba sina tungi mirol gi punsi kalambani aikoi gi mangda yamna kiningai oiba khanghaudana nong chuba yamna saba yuhar haba ising ichau thokpa asigumba asina nongmadi aikoi yamna sathiba fibam amada laglagani haibasi yamna chauna chingnare malim gi oina honglakliba asi aikoina khangsinnadana leiragadi khudong thiba asi aikoi khudingda mayoknagadoribani maramaduna u thasi u hinghansi leptana makhatana changsinsi haina miyamda appeal tawkhi Thasigi tang Taranipan Imphal da lakhiba Jiribamdagi nongchuk ngakpi Jiri Women Multipurpose Cooperative Society Limited Jiribam Cluster Federation asigi Managing Committee Member Kunmathoi Community Facilitator ani CLF Staff ama MIS BRT ama Mission Staff ani yauna punamyoi kuntaret na saba MC Immersion Exposure Visit numit mangani khongchat ngarang luisinkhre Thasigi kunda Imphal iski ITA MCLF Khurai Chingangbam Leikaida State Mission Manager Vinota Loitongbam DMM Imphal East Nautram Basanta ITACLF ki President Waikhom Surmila na haudokhiba MC Exposure aduda MC Exposure adugi ngarang mangani suba loisinbagi ayuki thoramda ITACLF ki makhada leiba lamyanbi BLF na siliba back to school da social inclusion and social development ki hiram mari gender FNHW convergence amadi social inclusion da yumpham oibasing da sarukyaduna HHG members singna mahairoi amagum school karakpasing asigi matangda wakhal taminarba matung site sing gi saruk ama oina ITA CLF ki manager Waikhom Paikhom bana guide tawduna Kaibul Lamjau National Park yengba amadi Loktak Path ki sentrada khongtet amasu chatke numit mangani chupna pangthokhiba exposure visit asigi matangda MSRLM gi district in charge Juribam gi Wahengbam Premchan haikibada ngarang nongchup ngakpi Jiri gi managing committee gi members sing na exposure visits asida Imphal East Lairiba model CLF singi office barrier managing committee sing na Manipur nariba thaudang sing CLF sigi tongan ba thematic sing SISD livelihoods financial inclusion Kadar Singh na tauriba lauriba thaudang sintha khangal uhanba sing asina chingba kaya sing asi uruba khanglubadagi Jiribam gi managing committee gi members sing da inot ama haptuna thauna pangal haptuna Jiribam district asida leiriba SHG members sing gi punsi mahingda awonba punsi mahing ama lakpa ngamnanaba manglan ama mafaungnare haina phongdokhi Manipur Police na state asidagi gari huran basing fagat na balakhalakpa khongthangi makha chatharakpoina thasigi tang kunmari da gari huran ba mioi ama fagat pangamkhre gari huran bagamari lenana faraba mioi adudi Muhammad Nasir Khan chahi 36 Leifam Thawal district ke Sangayumpham part 1 Sabal Lekai degini hairi Mahakpu police na masagi mayumdagi fagat kibane mioi asidagi Maruti Suzuki A-Star ama Yamaha Fascino ama amasung SIM card ani yawba mobile phone amasu recover tawki hairi Security force na state asigi law and order gi fibam ngak na thamna ba state asigi chingamasung tampa ki chungnaningai oiba mafam singda thiba humbagi thabak leptana chathari Security force na thiba humbagi thabak chathabada Imphal East district ki Andro police station gi manung chanba Huikap Khungang gi chingyadagi yamlaba khusukulai kaya fagat pangamkhre Fagalaba Kusukulai Singh Adudi KG Mari Lumba IED Ama
magazine yauba 9mm ki pistol ama, 12-bore single barrel rifle ani, number 36 hand grenade ama, tear smoke cell ama, smoke grenade ama, stun grenade ama, rubber bullet ama, blank cartridge manga, number 80 MKI grenade ama, tongan ba calibers ki live round ammunition taruk, 7.62 SLR gi magazine ama amasung baofeng wireless set amani haina police na thadorakpa report amana hairi. Thasiki kulhumdoida Manipur police na KYKL gi active cadre ama fare. Police na faraba miyoi adudi thongam Dilip Maitei Laifam Bishnupur district ki Napat Mayai Laikai dagini. Mahakpu Kaksing district ki Sugnu police station gi manung chanba Tangzeng Khunawdagi police na fagatkibani. Hairiba miyoi asi Kakching amadi Thawbal district ki manungda leiba school amadi brickfield singdagi senkhai thumkhai tawbada chenaba miyoi ni hairi. Miyoi asidagi mobile phone anishu fagatki hairi.